kaThixo enhlalweni engcwele yomthatho. Niya uyithanda na niwonwabise niwabeke nigcinane emikhuhlaneni nasekuphileni niwancame onke amanye ninamathele kula enisikhethela wona uthi nca Jesus ithembe kuyo mama. all right yambambe all right tilindeni omama niyawathabathana la madoda ibe ngamadoda atshatileyo ukuze nihlale ndawonye ngokommiselo kaThixo enhlalweni engcwele yomtshato. Niyakuwathanda na niwonwabise niwabeke niwagcine emikhuhlaneni nasekuphileni niwancame onke amanye ninamathele kula madoda aphambi kwenu enitshate nawo lonke ixesha eniyakudla ubomi ngalo. Siyokwenza njalo uthini sicela iregiselo sendaweni right sibe phambi kwenu. kitchen